وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 26، حديث 26 ɲaana. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل سلامى من الناس عليه صدقة، عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس، تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Ke hadise kundu sasa, hadise xoore ɲa ni, a ga gelli hadisu be ni ga ti na ŋa أحاديث شكر النعمة. Allah subhanahu azza wa jalla neema, a tiganden hadisu. Allah neeman tigande moxo baane nte. Moxo baane nte. Ke hadise xadi a na gelli hadisu be ni ga koyini, xata'u be soronga na ko ŋa sadaxa ma nan pamunden ŋa. Ndama kun xada soron kun maxa sadaxa fo ɲaani seren ŋa bagandini an ga kinni sere. Ke baane. Idan fo ga nta maxa, a le sadaxa deberini. La, a sadaqa xabila ni filli ya. قاصرة ومتعدية. صدقة قاصرة وصدقة متعدية. Sadaqa be, a nafa ŋa xenpena ɲimme baane ya, a do sadaqa be ga dangini. Fo na ke tuwa, nanti hadamarenme sadaxa bagande, a xabila ŋa be ɲaani. Maxa ti ta, lante ke xabila danŋa, idan, lanta sadaxa bagandini. Sadaxa gebe ɲaana no ŋa, seren ga bagandini, mais xa, a nafa xenpena ɲimme. Sadaxa ni ŋa no ŋa gi bagandini, i nafa ŋa dangini kati sertana. Yella ŋa na kori sadaxani bagandini, sadaxani be ni nafani ŋa dangina ɲimme nan kiɲen sere. Anto kono sadaxa bagandini, sadaxa be ga xenpena ɲimme ke. A bara de ga xenpena ɲimme. Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu. A ti Allah faaren jaabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. كل سلامى, su fe su ga di, من الناس, soron ŋa, عليه صدقة. Sadaxa ɲaana kanma. Hadamarenmen cufu be Allah ga di kinaŋa tannan biretiya. A ɲa xengiya. Sufu ku sufu baana be su ga i fanna sadaxa ɲa. A sadaxa ɲa bagati. Sufu baana be su wa n cufu ku do xara no ni jahannam. An toro la ya londini. An ɲaxe la ya londini. An laxe la ya londini. An kitte la ya londini. An ta la ya. Saxe wala la? Sufe, كل سلامى من الناس عليه صدقة. Ken cufe ta hadamarenmen cufu noxo sufe be ra ga nta bi jahannama. An na daga sigina ko tanda katanke. An daga manne muru ke dingira fulan ke kota fulan. An ta nta ɲanda den. An to xanta. Katanke manda laxello ke digame fulane ke kota fulane. An na manne tunga yangara. An ne ne dan toxondi. Pourquoi an ga sigi ke fi fulani kamana fay tangala abana? Manne sigi an ga sigi kota ke kota fulani na kati terinka ga diga mbunko. Allah da ma farenda ma Allah ko musirunda. Pourquoi an ga terinka? Idan jaxa sufe su, كل سلامى من الناس عليه صدقة. Sufe su ga hadamarenmun ŋa. Sadaxa ɲaana. Sulama, Arabu xannen ŋa wureni xotiɲa ko ɲa. Mafasilul azam. Xottiɲaxu, yogoni i tini nanti xottiɲaxe su ga sere ŋa. I ma da na ɲaxa ŋa har xurungu ku kun, am gutan tere to xurungu ku. Ko mafasil ni yani. Am gutan tere. An to gen dan xurungo yi me wara, i ga ma me wara no tere. An ga na da ŋa gille wa tan to gon dan kara, an xurungu dan kara ta xuru. Idan jaxu xottiɲaxe, sangare sufe suwori. A ba ni tere, a ga na ɲi tere, a do sufu tana kari ni bay. Ma kundum be ba. Lazim a do kun cufunu, i ga kari ni me moxo ke be, i nan dema, Alla ga tereni, ma Alla ga digamunu, ma Alla ga gilli, ma Alla ga fayindini, ma Alla ga terinkene, ila akhirih. Wali hada xottiɲaxe su. Tuwana mo ko mo na hada me su way kamo sikki xottiɲaxe me ya. A wuri ne xotte su ga yaxe ŋa, yaxe ke ga ma ɲa ta lanta ken xotte gol ɲaŋa. Saxe wala la? Xotte su ga yaxe ɲa ne ya. Waxati ko be na muscle ni ga hadamare ben paten noxo ŋa. Na wutu geli geli an tandoro muku. Nen daga wara an tanda ba ke yere. Yere an tanda ba ke yere. Yere ba ni ga na an tan kanne ke yere. Ha? Yere ga na muɲu ko amma wara ngala ga na ta tere. An ta duro mugu yere. Muɲu ko ngure na mane xotu ɲaxo ɲane mene. To xe ngana ro xotu filli na xanga bana ti xotu kenda muɲu xe. Anani xotte ke même xose. Xado xotte ke be ga kari ni me. Ko ngana fimbi, mangana xanu. Ado xotte ke be ga kari ni me. To xe ngana taxi na xangata, i ra ga ntaxa me wutu xo lada ngangi i ɲana moxo be. Alla ntaxi gol ɲam. Woni ke ɲa xilli muɲu xeye, sonu gan xanne. Ma ge a be o. Ke to xose nta ban, xose ke no xotte ke yimme ya. Aya xose. Xo gana muɲu xeye ko nta, ke no xottu pili na xaɲa. Ma sonu ko ɲano suide. Yella gana xagar fa mo ta. Ha? Cheikh Cissé. Ma kundu ɲa. Xose do muɲu xeye. Xose ke no xotte ke yimme ya na xo. Xa muɲu xeye ke no xottu pili ya na xo. Buri. Bu? Na mburi. Na mburi. Mais minna xanan ke? Gambia. Gambia. Siyaxa kawni ana xo. Kiyane anke. Siyaxa kawa nanga. Iyo, buriye. Idan, i ga ti xotti ɲaxe su ga di, il faut na sadaxa mbagande danga, parce que xotte su ga da fofo dabari, yaxe ke an ci ga dabari. Yaxe ke ga maxa si ga dabari, xotte ga dabari. Xurungu ga maxa ma ɲa, an ga terene ba. An ga terene. Tankandu ku be ni ga yere, ku ga maxa ma ɲa wacca, selli ɲellu ku ga nanga ta wacca, an ga terene. Wala la? Al mafasil. ولهذا الله فرج صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة. Aw, sadaxa. Fini dantantoye kun wuga kuntume fini tanani wuga titu. Fini beni o gitu. Kenni, o ga tini ke be danga as-sadaqa, sadaqa. Mais kenni fo ke be yi, mais an ga bagandini ya. O ken. Al-musaddaqu alayhi. An ga sadaqa bagandini fo be kam, o ken. Ah, oui, serge be te kenya. Yille kere wata bani sugunu ando fo de be nga xaw sadaqa bagandi. An yi tuwa. Ngan xaw sadaqa bagandi do fo be batte, an yi tuwa. Mun dalba guwa garo guben ko musoro danga rigi no kun ke kuya danga de awa an ke xibare ga mo be fonda sa ken tu gare. Seren ga xaw sadaqa bagandini fini be ni kam may fonni tuwa parce que kunga ana famu gollu ɲani i ga hadamare men biranta ko no ko an ga ni deberta na ton ke na xaw sadaqa ɲa bagandini. Al-musaddaqu alayh. Umar ibn al-Khattab ga sigi faren ŋa Hudaybiya, ko tan ga ti faren, faren ga ti kuro do Makka ko nangam. O ɲille yirgi sine tananare, maxa kiru de. Umar ibn al-Khattab ga ti faren danga, "Alasna ala al-haqq wa hum ala al-batil?" O kuwanta tongun kamma, i kunga gare kamma ba, faren ga ti yo. Mais pourquoi o ga tini nu'ti daniya? Ya Rasulallah, pourquoi o ku ga mawqif wurenun ke ŋutu ga mawqif kallan ken kinniya? Mais a kota, Umar ga da moxo be de ber faren ŋa. A ga giri fara ga kori ken da, a ga daga Abubakar no, a ga moxo be ɲa Abubakar xay. A wu yille gere a ɲi man daga. كان يصوم ويتصدق. Ni suɓini ya. A ga na simme do ken kota. I giri fare bitte moxo be pour na bagi position kam yara in kamma. I giri Abubakar bitte moxo be pour na bagi yara in kamma. A na Alla ɲaagana, Alla ga ni kisi ke ŋa laxa. A ken da ŋa, ken golle na, golle ɲa ga hatan sadaxinde. Donc, a wu le ga ra ɲi mane ɲaana, a ɲi sumini, a ga sadaxindini. Pour ken golle malla ga, malla na ɲi da xeeriya, amma ɲi da to. Idan, o yi sadaxan tu, mais o nta sadaxan bagu yi mo. Maxa di ndiga mi ke. Ha? O yi sadaxanen tu. Mais o nta sadaxanen bagu yi mun tu. Mpagir ke a ko kada ngana di modi tan ko kufa garo ke babu wa ko nga. Sadaxanen bagu yi mu ga garo ko mo soronda. Nku yanda ke fo fulani fo na jaxo xulle a sadaxi. An ga na ri montal be ke no, an ga na ti ke do ke, i na ta goro, i fa na goro, mais sadaxa. A sa hante an dina. Parce que an ga na kungi da, an ga na ti me ke gara ya na ta me sadaxa ma kab. Mais sadaxa kabate fe. Mais sadaxa bagu yi muɲane, a bagu yi mella kabene. Matuma, xadi ndiga mi ke famu, xama famu. Hein? Afan, Umaru ga ke golle deberene, a ga na siminanti ke digame ke be kono Allah fare ndanga. Surtout a ga ko moxo be. Na. Ba fare ngana fofu ganna fare, est-ce que watta to mun kam ga fare bitte moxo be. Na. Ko xa sasa, est-ce que a tello xa dan ko be kuma ni gollu yogo nde bara ngot nanti. Ko fay, ko tege ba ko fay ke, an xa na sumen de ber ken. Ko fay kenya kamma sasa mpaya mula na kenya tu. Nanto digamun do, o daga nokkunin do, o gollun do, o ga comportement be go, gollu gi deberni moxo be waxati ɲogo i fa na sadaxa ɲaxo. Fo muslimin ngana ɲanga muslima kun tu, digamu yogo na ngana kunko, maxa saxo nga xanka, sadaxa maxa. Allah ga bito yime sumini, sumini la ɲaga ɲaxa maxa. Xo Umaru gadi moxo ke be. Yogo ye wa cangana tara, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, na tana giro kamma sa. Mitala na tara fare jabana ko tana nangiri kam. Kinna ko wande ber ya ikhwani. لا نقول إنه كفر. هل نكفره؟ لا. لا نكفره. لا. Wonde tini kafiri ɲana gada kere bar. Imma da kere bar جهلا أو اتباعا للهوى. A ra ɲana sababu gabe no gafati kafira ko yimme. Xora tinda vraiment angir ke xanne be jogu faren diga men kam. I ga tanda faren ti an xagir ke be joga kamma. Ke ngar ɲanga ɲa. Ke do Umaru diga men amma la يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. An nan xawa na man debari. Hein? Sadaqa. Sadaqa. Madu maxa di diga me ke famu ya akhi. Jabindi moxo yogo ya maxa i gana tawhidin ko nganda nga i gana tanda kefi fulane gode be nga shirku ɲane. Kefi xagaro ko nganda tuwane ɲagane. Aw tawhidi do shirku ba kamay. An gana jabi xanne yogo i tan ken na tunanti ken xanne. Haran xase ɲa ngana ta xo ngana simme do ken xanne. Kanu ken xanne kane la. Kanu ken xanne kane la hara. Eh oui. Oui. Xa giro kamma wori baba ni ke ya kamma. I xar kuma le tanda ngar baba ni ke be kamma shirku. Anti kamma ni da xa giro kamma. An ken xanne. A ta xunda nanga xalen toxe. An gana ɲangana Umar ibn al-Khattab ya su. Ma Umar ibn al-Khattab xaralle ma ɲagana nga su. Ma salafu ni mbatta na ɲagana nga su, an nan xawa tuna nan tanken xanne, a do fare nga digame be, Umaru ga digame jabi fare nga, i sumbana. I sumbana. Parce que a kota Umaru digamu kuno xo nga, a ɲa xo annabi danga, digamun joppa dinga maga, a ta annabi danga, ألست نبيا يا رسول الله؟ Est-ce que annabi ɲimme ɲa fatanga ba? Est-ce que, c'est-à-dire, su'alu liya yimme na annabi tirindi, est-ce que annabi ɲimme ɲa ba? Est-ce que an jaxun tengay ba nan dangar fofo ko to muɲana ba? Madu maxa di digame ke fa. Umaru digame ke. Ada sikandi. Oui, mais ay, ama ken sikandi, mais ay, mais a kota toxe, golle ke toxe ndaraga. Parce que Quraysh gan kenya. Makanko no Quraysh gan konya. Quraysh gan ke la da fati nanti Makanke, amme Quraysh gan ke na guman cogo da na tada ma wana wana. Quraysh gan ke la da fati ke. O telle ama fare ɲa gan joxi. C'est-à-dire xabilan tare moxo yogo a ɲi maxa, jahili gan ka xo yogo a ɲi maxa. Umaru tu inte ɲa ɲi Makka, Makka su ɲi kanne. Mais Umaru ke na le ma Makka ko do, i nanti Umaru da Makka ko tantoro no Makka ɲille na yirgi. Mais ken ŋa, هذا كان يحتاج إلى تربية نبوية. Ken ɲa hataji na nabi na éduquer par la force, xo xa kun moxo ke ta. Xo xa moxo ke ta. Xabila ni ku wara xa mara ni moxo ni ku be ni sasa. Pour na xa bagu kun moxo ni fofo ndoxotiya. Xa gabe fay ta xo ni maxa ro na diga mun ko xa da gire xa gatal diga mun be ni ko farle. Ngi yego ni muku. Maxa simanti muku. Ngi yego ni muku. Jahili gan kangal hala ɲani, i ga da mara moxo be na xoro ni moxo be, an da mbogu ke ŋa xote ɲani. Ke ɲa ndo Umaru kita. Walakin ken nta Umaru limanan ka kunda Islama kunga, anta har bani na xasine hadam remme ɲanta. Har yide mara moxo yo koy, annabi ya tiya bakka ken moxo, ken ŋa ta ken ɲa a hataji waxti ŋa. Matu ma xadim pap. Ayo o ku xa kundu, waxati ko na xa gana wurina, xa gana haramu guna ti ma ja wuri ke fu fulani debari. Amma xalas ma wallahi. Awa xa torono ke. N xaralle mu ɲaana xay, menja mu ɲaana xay, daralle mu ɲaana xay, ngirinalle mu ɲaana, ngillallle mu ɲaana xay, ndaxa ga xenne. Xa gana mugu wacca nanti nde foyo ko debere, ana xa torono ma ta xa torono. Ana xa torono. Surtout a gana saha nanti nde debere, ana xa torono. Lakin comme n xa dawu nganna xa xaranŋun diya, n pay sahaba ɲa ko maxa. Fo be ganta hadam remme limanan ka ko bonondini, antando Allah na xa bonondini, anta ɲaana ko may sere da, n pay ke ɲa ko xara. O kusu do xoro di jahili gan ka ko ɲaana. Na ke ko xara. Yele xatuwa ko ngay. Parce que ngere moy si sino tamme ɲa ngaro. Modi madam sikki yarhamuhullah. Allah gana ne. Wa kana habibi xana ɲa. O modi. Limadha? Lianna n kisma nda ken xaramundi, a di n ke xorondi xoy i xaramuxo. Modi min ke xitin toxo abada. Nga kalimani kubeni ko xara, xara seda ko nin kitini. Xa gana giri hari de foy gero ko xara seda ko nin kitini. Modi nin ke xili xaramu. Gil, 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 ken laman. Ngero modi lemme ɲaɲi jol xara sembala. Gel xara lemma, oro moy si ngotte fi, o ɲa kompo bane, mbaren paya, mbaren paya. Sino ɲeri o ga kompo bane. Modi ɲimme di bakke. Xa har kota bane misiko ko folla kunanto da xa salli ba. Moy si, xa salli ba. Talibo xa salli ba. Tunge ɲaɲe, sun xa sun gana re, an gana sumi, ado jabba do kollan ka ɲaɲi gemme, kembro koy moy si. Tonge. An gana sumi, woy furten, woy tele jabbandi. Matuma xa suy jabbandi. Ha? Xa kunta kuntu. Ana fam. Bon, kembere fe ɲa ɲoma xa. Doppa du ɲa ɲoma. Xay doppa den tu. Doppa du ɲa ɲoma xa. Yogoni doppandini, yogoni lifun cellone, yogo. Xa gana daga kollan ke geli, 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 suguba 10 heures ngana kiɲe, kiye bakka. Ken pati batran kiye, kata midi nga kiɲene. 1 heure nga kiɲene. Hadamaren me nga ɲaana moxo be gunne ke noxo nga waxati nga ɲimbe a na tu. Donc, talibe su ga sumi, tonŋe ɲaana. Parce que an kutine. O taliban kirse, ngay me tapalle ma ɲaani. Hafidahullah, Allah ga na tanga ibrene, da pabaji, o tapalle ma ɲaani. O ɲi mane deberni, parce que ken biro ku xay taliban kirse, o ɲi mane deberni. Sella nga na sumiya, an ga to ga fo be deberni, o do golle nga na ɲime an ga ma kuti, o ga na duguto golle nga taliba xise nga na yampo ma ko su ga na me ɲa ile tirxadi, kati, kati, an sumanu ko ano me na xada ga suwa. Talibe kuten cuna kille mutu kata kani xakuna ile mutu xana da gune xana ga suwa. Ina yi, ana yi tin xande ga suwa xati. Xa kun ga na ɲi kani ken bire talibo ŋanqi, labe yogoni, saxuy xenqe yogoni, ila axiri. An ŋa sere be ga dan xoro ni kundu ɲe. An ga ti man ken xoro da Allah batiye kamma. Ndiga me muradin ni ke ay. لا أحمل أحدا أية مسؤولية، قدرة مسؤولية rona sere su kamma, parce que o moy sini ku tarbiya lagari ken mo xoy. Modi ke xaramunde ke mi hadafu ɲi na xa xaramunde xana gol ɲi na. Hadafu ɲi ke ay. Ma ke a fe. Lakin na kula na kun xada nan tigara sere be xorundi kundunga. An ke ngana hari siri sunna ɲawutu. An gana hari tawhidi ɲawutu. Igana xorundi moxo kebe. Ken bunun ta ko yoguna mbaga maxa kutenya. Matuma xari ndiga mi ke fam juhudu ɲani. O suga da berde xa suga da Mamadou Janna. Mamadou Janna xoro ku kara. Mamadou Janna sare 1946 ya. Ndo kota, nda tar kuɲi kora kamiya. Ndo kota tar kuɲi xara kuma. Sofiane Dramé. Ah, iyo. Mamadou Janna sare 1946 ya. Ana xara le ma xara kisme ni me ma ya fer. Xari moy sinda bari kungani. Mamadou Janna ni, Umaru ni, Isa Timmera ni, kuɲa, i ya ɲi kuwa, i ya ɲi tefini, i xoro ku kanin polla kuɲa. Bon, kun ga ri juhudu be deberi dina ŋa yere, jamanu ku yere, i me juhudu ɲana ken ŋa, sirran de tini nanti, xaramuxu ya ndi mara ken kamma, walla i di tarbiya, non, i ga xoro moxo be no, mbagar xoro moxo ke ya kun xada. O su xoro ken moxo ay, xara, goliɲa. An ga sallini ba, an ga sumini ba. Ken bire, nafa du ɲa ɲo su yimmu ŋa, mat ma xay nafa den. Xay nafa den xatu ba. Aywa, an ga toxo kun ŋa xaraŋe fo ke be toxo da de. Parce que xay kitabun xaraŋa, mais il faut xana xay me xatu wa de. Parce que an ga na ku serenŋa, amma gire xe ɲa tu. Mamadou Janna juhudu wa an ga ma tu. Amma Mamadou Janna giri ra xiɲa. An ga na tu Mamadou Janna ga giri noqu be ga da xorondi moxo be. A da gari ɲa ke be an ti na gumbo ɲa. Jerente ɲa. Parce que ga man xorondi moxo be an ga na ri ken kinci ga ŋutu kota bana. Nan bira kama manga kalla kama mi ga n karinta xannen kamma. Wona tu nanti jerente ɲa na. Jerente ɲa na. Matu maxa ni ga mi ke fa. Ɲamulo na ma defa mun xay. Umaru gar mo lamane ke be de bar katar ne be ya kota. Fo xana ken ba mo ya Umaru xa girmi ne giri jahili kan ka ko ke ay. Ma ke a fe ba. Makka mu manni kanna Umaru an ga na ri ti ken da kota bane Makka kota na ɲi le ba ki de be ngana maxaro i de be. Xana ken ko ngasi nge ga na daga ma ko ngoni fo la xelenki. Xaramu. Xa ku ɲaana wal mami. Ma ke. Xa ken di moxo su an ki ŋa na ti n ke na ɲille ku ŋa na maxaro ku ŋa na ɲille. N ke lo lene man an kisima. An kisima. An ke lo ŋe. N ke kisima da ma ba ku n ke na kisima. Ma da ma xar fi ke fama ga moxo be. O sunu jagal ko ɲa xi n ke kisima, n caxiro an kisima. Lale mi ɲani, Allah ko me ɲani, nan tan ke na ma wax ke. An da lemmun da n kisimaru, xa kun na xa moxo gamun da, wona maxa daga gaja da ante. Ke ɲa n cigi n ke lenki, n ga na kara n ke Allah salini ŋa. Parce que an kisima, n kisima, an caxo an kisima. N paba saxu, an paba. N xa saxa, n xa toxa lakinde ke a kam. An ta bakka kamma de. Contrat ke finano. An ta gurjene bi idinillah. Yo, xingana re ma kungani fo na kan ko sinda nga ma jago gundande. Yille an gir no. Xado, o xado Umaru mawqif ke fam xama fa. Na mulla xana ke ya. Barakallahu fikum. Xaranŋe, asire ɲana ngana hadam re makhluqat. Idan, jaxa, nene, yaxe, ta, kitte, simmayu, fofo sufe ɲa gana ga hadam remme ŋa. Sadaxa bagande ɲa ta. Kullu sulama min annas alayhi sadaqa. Ha? Ada fam. Surtout xaku, lemunu be ni ga yere Europe. Europe ni kulu man ne deberni, i na tuxumane ɲa wuti giron faren say be ni kamme gime xindini. I gi ko mo xada. Waxati ni ɲogoni ken xa déstabiliser duniya. Ken na maxa muslimin déstabiliser. Ni da hartan da ŋa nanti Umaru de ke deberi wala Abubakar de ke. Umaru yile ɲaxare laga jahil gan ka wala yile ɲaxare ɲara gana kummen coxo na birante. Jahil gan ka. Ali ɲaxare na kummen coxo na birante. Ken Umaru bane yani sariyan gari nanti be nda fay wonan kitten kuta. Serenga fay dullun ci nga xoro maxa kitten kuta foti. A sance ma sance. A sance. Donc, sere nga na ri ti ke Umaru bono dina nda gana keme sifi kuma nanti Umaru kende de kende bare na fa, il faut na fama Umaru giri minna. Kon Umaru de kan changement de. Yeli ken noxo ɲi manda erreur de bara nati koni Umaru ya. Ken erreur me di xawara fo bure fati ken. Hada bure minna. Ken bashar. Nahu bashar. Kulla yawmin, kota su xa na mene sufu ku sadaxa. Tatlu'u fihi shamsu, kiyen ga bakka. Awa. Ken bire, al musaddaqu bihi. O na xa. O sefe, o sadaxan ken tu. Wal musaddaqu alayhi, nde fonne kun xadamati. An ga xawna sadaxan bagandi manne kamma. Manne kamma, mana be, bi mana wala, ti mana be. An nene ngollu, an ɲaxe ngollu, an toro ngollu, an tandaga nokkuni, an kitte laqqi fonu. Fofo an ga na dabari, an ga na ni la fayin sirinŋa, yelli fo a ga ni. A ga n xawa nan kafi an baraju ɲa yi, ken ɲa ga n xawa na junubu ɲa ti katta ŋa na sadaxa. Aw sadaxa bagan, sadaxa ni ŋa ni kube no gi bagan ni. Na buren bane fe. Ta'dilu, an nan talinŋo bayna ithnayni, soro filli naxa. Sadaqa. E awre ne manne. An ga na jungu soro filli naxa, an nan xawa sadaxa ɲa bagan. Kan nan talinŋo soro filli naxa sadaxa ɲa. Ma ke ya. Wa an ga ɲimme ga na tantu kota yo go da la xello sefe go an jungu. An nan xawa na mana deba. Nan xawa na sadaxa ɲa. I da la xello sefe ya ma tonŋu ko. An ga kebe to ma ko. An kanu sere bane, ma ɲagu sere bane. Amma an ga n xawa kebe ko ma ko. Kelli Qur'an ɲimme da, an nan xawa na sadaxa ɲa bagan. وتعين الرجل في دابته. An na seren xa dema i daba ŋa. فتحمله عليها. An na na segendi daba ke kamma. An da seren ɲa ɲi a do faren ŋa tiri tara xana, a ga na ti bonte ni ta ko faren kamma, faren na baga wure. Walla kori woto ngirindi. An ta woton xibaare du siri a finna woton xobono, a woton karama, ken gebe mo debe ke no. Ana fa woto ni gabo ŋa na me ɲi kar furu ŋa ta sere be ni gene debita ni ŋa karma woton na karama. Soro ŋa na doxo ŋa bo klaxon do, doxo ŋa bo nda kamma ta, an ta xa tiga fo be de. Bon, an na mullinde mana hakkilun ta xundina bagandi problème ke no ŋa. Ke ga ni sadaxa, maxa famana de تعين الرجل على دابته wure ni ta faranya wala sinya wala ɲogomenya. Non, seren catu fo ŋa fo su. A ga kora denne bane, walla a ga kor duta, du segendina kamma bane. An na dema ga segena kamma moxo be, a ga telle moxo be. أو ترفع له عليها متاعه, manna yo kunce genda danga, i daba ke kamma. An da sere ɲi yo ke maxa yemulu na ro daba kamma, a bane a kor yo ke kero no daba. Farenda li ke mbanka. A bane kor li ke kero no daba ke kamma. An na dema xa ga li ke kero na kamma moxo be. Ma kundum bera. Ke ga ni sadaxa. والكلمة الطيبة, digan cire. الكلمة الطيبة, ken digame be. Digame be, o ga ti na digan cenne mana digame be sobe ganta no. Awa, sobo ku fo ko rono manne, a wure ni shirku ɲa digame be shirku ganta no. Digame be kufuru ganta no. Digame be fusuku ganta no. ولهذا i ga ti na da kalima tayyiba ni fo kallan kenni, لا إله إلا الله، توحيد. Ke ŋa na girno ŋa kalima tayyiba sunna. ولهذا i ga ti na kalima tayyiba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Lana digan cenne, kenne digame be tawhidin digame ɲa, sunnan digame ɲa ni, ma na ni jikku siren digame ɲa. Ke ya toxoni الكلمة الطيبة. Anta do لا إله إلا الله bane, anta do محمد رسول الله bane, ana famu, digame su ga fo na fana muslime, كلمة طيبة, kalima senne ɲa. Digame su ga shirkun digame ɲa ga ni, كلمة خبيثة. Kalima tayyiba tay ne na manne. خبيثة. الكلمة الخبيثة. ومثل كلمة خبيثة، قال الله تعالى، كلمة طيبة كشجرة. خلق أوتك منيابا. ضرب الله مثلا كلمة طيبة. طيبة. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن الله، بإذن ربها. Daga. Kana daga manne ko. Yo, awa, kada gada yo, ayin kiri. ضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. كلمة خبيثة. Nonga i filli yamma xayna suratu Ibrahim no. كلمة طيبة وكلمة خبيثة. الكلمة الطيبة التوحيد، السنة، الأخلاق الحسنة. Xar famu? التوحيد، السنة، الأخلاق الحسنة. والكلمة الخبيثة ku sikki tay dunya. الشرك، البدعة، والأخلاق السيئة. Maxa ma famu. Yo, an ga na tawhidi digame ko, sadaxa ɲa. An ga na sunna digame ko, sadaxa ɲa. An ga na jikku sire digame ko, sadaxa ɲa. Cheikh. Na. Bid'a i ga fasirni innovation, a faham tayyi. Mawna fasiri. Non, c'est trop rapide. Parce que innovation, c'est un peu trop général. C'est pas toute innovation qui est bid'a. Ken ke ni, yere France kun ga silama kun expliquer ne, i tafsir ni ɲogoni ga jawo. Mana famu? Fo kurumba ke fati bid'a. Wono do fo kurumba be ga dina no. Batiyen no. Hein? L'aviation est une innovation. Anama, mbe ga o bire moxo ni noxo ni innovation ni kumpet bid'a ni. O to kun xili bid'a sariya. Le concept d'abord est juridique. Ce n'est pas linguistique. L'innovation en sens linguistique, qui n'est pas voulu, et en sens juridique voulu. Sens juridique, innovation, tout ce qui a rapport à l'adoration, voilà. Là, an ga da fofo ronda no Allah ga ma ko, fare ga ma ko, batiye ɲa gane, wona ti ken ŋa bid'a. Yo, xa ŋa na tafsir be ga da kina yere français ni ku ga lemunu ku ga ti nan innovation. Ke ya ga sigi lemunu ku innovation mo ke gi maxa yi moxo be. Ke ya ga sigi fo kurumba su ga na wori ga ti ni bid'a. No ga ni ke me da bid'a haramu den ke ni fo be a ga batinu. Salle, sume, jakka, hiju, jikru, wala kumene. أو ترفع عليها متاعهم صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. Tanŋuta su xa ŋa wutu kata salli ŋa xa ni sadaqa. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Tora, an na mexe ŋori killen ŋa, an na bagay. Sadaqa ɲa ni. رواه البخاري ومسلم. Ayo, Allah ga na faamu ɲa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.